sunčana delta Neretve, najveće rijeke Jadranskog sliva. Ogromna prostranstva vode, prošarana bujnom barskom vegetacijom, pljeskaju se i šume u sumornom okviru bezvodnih masiva krša. Vijekovima živjelo se ovdje teško. Neretvina delta prostire se u nepregledne slane močvare po kojima krstare krda krava, tražeći pašnjake šaša. Pitka voda je rijetkost. Žedne u moru vode, krave plivaju kilometrima do pojila. Stanovništvo ovog kraja bavi se zemljoradnjom. Iz starih pristaništa ratari se prevoze trupicama do malih njiva na vodi. Sve ove parcele u zagasitom zelenilu vinove loze, smokava i pamuka otimao je i žilavo branio čovjek iz pokoljenja u pokoljenje. U neprestanoj borbi za zemlju pred čovjekom se ispriječila slana močvara i pustinja golo krša. Trebalo se boriti i protiv jednog i protiv drugog. Kao kakvu dragocjenu rudu kopali su ni stoljećima na podnožju tih pustih gromada masnu zemlju crnicu. Krivudavim putecima ove strmeni, s kamena na kamen, iznosili su to blago vječni san njihovog života, visoko gore do prvih položitih škripova. Pažljivo, do posljednje praške, zasipali su zemljom u ovoj pustinji krša hrapave škripove, da bi na njima zašumorili čokoti vinove loze ili koji klip kukuruza. I dok je dole na delti voda upropaštavala zemlju, ovdje je ona žedno očekivala svaku kap. Zemlje nikad nije bilo dovoljno. Ljudi su radili, a nabujali talasi Neretve odnosili su sav trud.
Zemlja se jalovila, obećavala, a rijetko donosila plod. Pojedinačnim naporima nije se moglo učiniti ništa. Samo akcije širokih razmjera mogle su izmijeniti uslove života. Narodna vlast poduzela je velike radove na meliorisanju desetine hiljada hektara novih obradivih površina. Sistemom tih melioracija u donjem toku Neretve završit će se vjekovna borba čovjeka za zemlju. Uskoro će ovaj kraj postati bogata oaza u moru vode i krša i prvi put u istoriji život ovih ljudi postaće dostojan čovjeka.